Дорооболоруҥ, Үөһээ Бүлүү улууһугар халлаан тымныйан нэһилиэнньэ муус ылыы үлэтигэр киирдэ. Билигин биһиги Бүлүү эбэҕэ турабыт, муус ылааччылартан үлэ хаамыытын билсиэхпит. Муус ылааччылар өрүскэ киирбиттэрэ икки нэдиэлэ курдук буолла. Бастаан бэйэлэригэр ылан баран билигин нэһилиэнньэ анаан ыла сылдьаллар. Оттон быйыл бу халлааммыт ылыйааҕын боҕарыйы хойуту киирдибит. Бу бэйэбит оҥостубут халааскабыт. Манна хас биирдиибитэ баар. Бу удобнай буоллун диэн бэйэбитин оҕуруска оһох буолун Холоро бу тартын илдьэ бардын. Туох да судургу баайы бу. Уолаттар бу курдук аны сааскы ырлы кыһын устата тохтообокко муус ылыахтара. Өрүс киэнэ ордук Көлүн танаала хайтаран турар буолар. Кө. Ону хайҕама диэн бу. Мантан хайҕана хылай. Кө киэнэ ханна хайҕама буолан туох. Качество мөлтөх. Онтон улуус кииниттэн чугас сытар күөллэргэ муус ылаһын хампаанньата эмиэ тэтимнээхтик бара турар. Билигин биһиги Никита Долгуновтан үлэтин хаамыытын туһунан ыйыталаһыахпыт. Мин былырыын эмиэ бу күөлтэн ылбытым. Быйыл эмиэ манна бэйэм иһэрбэр мантан ылабын. Баһаҥа киирдибит, муус халыырын кэтэһэн. Ото күөл мууһун уруккаттан ордоробун. Уонна былырыын, быйыл өрүспүт хайда эрэ тыалыран иһин тоҥон барыта кытыыта кыдьымах да буолбута. Уонна дэлби хаара уокка кумах бөҕө дэлби ыһан өрүспүт мууһа хайда эрэ кумахтаах курдук буолбута. Ол иһин көрөн бараммыт ол иһин мантан кэлэн ыла сылдьабыт. Манна ол көрөргүт курдук ол толбонурар муус олох ыраас. Үчүгэй мууһу ыла сылдьабыт олох. Эһиил сааскыга дылы иһэргэ, ону таһынан булууска горга күөлүттэн-өрүһүттэн тутулуга суох нэһилиэнньэ муус ырааһын, дьэҥкирин көрөр. Бу курдук Үөһээ Бүлүү улууһугар нэһилиэнньэ кыстыкка мууһун хаһана сылдьар. Улуус сонуннарын кэлэр биэриилэрбитигэр билиһиннэрэ туруохпут. Көрсүөххэ диэри.